Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şu an tatildeyim. Tatilimin ilk günü ve tatil video çekmeye karar verdim. Son attığım videoda yorumlarda hep yazmıştınız tatil video istiyoruz diye. Ben de sizi kırmadım. Şu an rotamızı biz belirledik. Küçükkuyu'dayız. Çanakkale Küçükkuyu. Sonrasında Assos, Bozcaada, Cunda öyle gezeceğiz. Ve hatta güneşi bile batıracağız. Belki de tekne turuna çıkacağız. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum. O zaman tatilimiz başlasın. Evet, şimdi tatilimizin ikinci günündeyiz. Dün denize falan girdik. Sonrasında da akşam çıkıp dondurma yedik. Ben dondurma yemeyi çok severim. Sonrasında bugün de Assos'tayız. Assos'a geldik. Sol tarafta liman var. Sağ tarafta da Behramkale var. Biraz gezelim. Bu arada Lea, Instagram'da 700.000 oldun. Evet. Onun için canlı yayın istiyorlar 700.000 senden. oldum. Çok teşekkür ederim. Sizin sayenizde. Yarın Bozcaada'ya gideceğiz ve Bozcaada'da güneşin batımında sizlere bir canlı yayın sözüm vardı. Her 100.000'de ben zaten canlı yayın açıyorum. Bu geleneğimi de bozmak istemedim. Ve o yüzden canlı yayın açacağım. Ve bu canlı yayını da bu videoya koyacağım. Sonrasında kaçıranlar da izleyebilir. O zaman size bu güzel manzarayı göstermek istedim. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Burada insanlar da durup birkaç fotoğraf çekiyor, video çekiyor falan. Ben de aşağı iniyorum şu anda. Dikkatli bir şekilde. O kadar güzel ki ya, ben deniz çok severim. Deniz tatilleri